Ceist mhaith. Cait se bhilthú a ferach inis, go leor faibanna. Nach bhfuil sé sin chomhglaite. Hablo español, smig. Cram as much as you can. Tá mé nervise. Díadíomh agus fáiltearás go Gaeilge mo chraí, agus má táú nua anseo, díadid agus fáilte. Fáilte arás a chairde agus tá brón orm. Tá mé bartha. Bhí mé in aim an Q&A seo a hafaidú míohin, ach bhí mínanálaigh strasúir mar is grach agus le bheith anrach ní raibh mé go maith. In mé iarart é a hafaidú uair amháin agus níor hafad mé an rud ar fad, agus bhí mé géirí an chudeile a hafaidú an lá in dhé sin, ach níor eibrí sé amach. Ach tá mé anseo inis sa bhliain uair, Tásúla gom go raibh nálaigh mhaith agus tús maic leis an bhliain uair agah. Tá mé agsúil go mór le fiche ceathair, ba mhaithlam níos mó físeán a dhéanamh, tá bródarm níarna mé físeán ceart ó bhí dhearú fór is dátha, mar sin níos mó físeán I fiche ceathair. Tásúil mé an bhliain ag freagairt war gud ceistena. Tá gansaí jazz ar a miniu a thug mo chara an gansaí seo dú, agus tá sé onanta speisialta mar níl mé cinse a mó sibh abalta é sin eáil chuirtí mé pictiúr ón ach tá ahas tiltte agat. Nach bhfuil sé sin chomhglaite. So bhí mé ag strachailt le himní, bhí mé in Ísle agus thug mo chara an gansaí jazz seo dú. Char mé bosca ar Instagram agus ar YouTube, mar sin tá go leor ceistena agam inniu, sílam go bhfuil 5 agam le freagairt inniu, gus tá mé agsúil go mór leis mar sin ar Island. Seo an chéad cheist. Béarla. Édalis. Caithí mé rá. Manuel is agah tá Spáinis agus Idalis agam. Thásí mé ag fólam Spáinise ar bhanscoil. Ghlac mé sos in dhéana scoile, bhain mé soltas an ábhar ar scoil, ach ghlac mé sos ar feadh cúpla bliain agus an sin thásí mé ag fólam a ríis, tá mé ag fólam go fáil. Agus thásí mé ag fólam Idalise 3 bliana ó hin. Níos rudbag níos mó na 3 bliana ó hin. Deanam rangana, deanam malartú teanga a Spáinis agus Idalis. Tá man level agam sna teangatha seo. Is maithlam Spáinis ach is fearlam Idalis. Tá áit speisialta I mo chraí don Idalis. Ach is bralam Spáinis fásta. Is mailam na canúin si éagsúla. Maithíam go gcaithí mé rudneart ará a Spáinis agus Idalis inis mar teas agam go mbíonn sibhse mí hamparda go minic nuair a bhíonn sibh ag freastal ar pop-up Gaeltarts, Circle Córa, rangana. Mar sin ba bhaith lomsa a bheith mí hamparda ar feadh tamil. Well, níor bhaithlam ach deanhí mé díobse. Okay, tá mé nervise. Hablo español. Empecé a aprender en el instituto hace 10 años o más, un poco más de 10 años, y me gusta mucho el idioma. Tomo clases y hablo con alguien una vez cada semana. Alguien que está aprendiendo irlandés o gaélico. Hablamos en irlandés por 30 minutos y en español por 30 minutos. La cosa más difícil para mí es el subjuntivo. Tengo que estudiar más. Okay. Idalis inis. Ho iniziato a también mucho Spanish. Ho iniziato a imparare l'italiano quasi... Okay. Ho iniziato a imparare l'italiano 3 anni fa. Faccio una lezione ogni settimana. Faccio uno scambio anche. Adoro la lingua.
L'italiano è molto speciale per me. Mi piace molto come suona. Mi sento a mio agio quando parlo in italiano. Sono stata in Italia 3 volte, a Roma 10 anni fa con la mia famiglia e 2 anni fa con la mia amica. Siamo andate a Verona, Lago di Garda e Firenze. Mi piacerebbe tornare e praticare più italiano. Ok, sinné, bhí mé nervhíseach agus ní raibh mé mo chomport bhí sé aiste a bheith ag glóirteas na teangaithe sin ar cheamara. Ceiste dá. Smuintiú. Is bralum an focail smuintiú. Is bralum an is bralum an dóigh a deardíní smuintiú ag ganú an jolú. Tá tí an sílam ggóil cuma chódeas ar an ácail sin. Is maithlam focail a thosaíonn le SM, smig. Smig cua, is maithlam an focail cua. Mar níl focail mar sin go dtíreach sa bhéarla. Cílíonn cua homesickness nó nostalgia, ach ní go dtíreach. Sílam go bhfuil níos mó a gceist na sin. Cua. Is coifinlam nuair bhí mé ag scéal, dúirt mo bhúnseoir go gcílíonn an focail homesickness, ach fásta, it's like missing the way that things used to be. It's like a longing for the old times. Cua. Seaclaid. Gandát. Seaclaid why fásta. Is fualam Hershey's. Is fualam Hershey's. Caihí mé seaclaid ihe bugna achan lá. Is bralam an cheist seo, tá sé chó jazz. Agus nuair a chuirm bosca ar Instagram, bíonn an cheist seo an ag gcónaí. Tá mé go maith, tá mé ag súil go mór leis an bhliain uair. Tá mé ag buint sult as an bhliain uair, tá mé ag iarraí áthraithe dearfatha a dhéanamh i héal. Tá go leor rún na hathbbliana agam. Tesa gom nach maith le go leor daoine rún na hathbbliana, ach is mai lomsa iad agus i mléana tá go leor áthraithe le deanamh agam. Ag deireadh fiche trí ní raibh mé go maith. Ní raibh mé go maith. Bhí mé ag strachailt le himní, bhí mé níos le brí, agus inis tá mé ag iarraí áthraithe sláintiúla a dhéanamh i héal le cuidiú leis na faibanna sin. Ach gur míle maigad as an cheist sin, tá mé níos fearr inis gur maigad. Má tá tusa ag arcar an ísean seo inis ag strachailt, ba waithlam a rá leat nach bhfuil tú i d'aonar, níl tú i d'aonar. Mana bhfuil tú ag buint sult as fiche cethir go fáil, ná bí bartha, buinfí tú sult as an bhliain. Ceannaigh mé an éileara galanta seo, agus téann an targad hiag Pieta House, chuirfí mé nasc sa Hershey's má tá sim agah. Is maithlam an app seo, sílam gur smaointiú aonta é, agus sílam go mbíonn olas úsáide ar an app. Tá sé úsáideach má tá tú ag iarraí bualadh le daoine a bhfuil Gaeilge acu, bhfuil sim acu, sa Gaeilge ná córa. Freibhróidh mé an cheist seo as béarla mar chur an duine an cheist orm as béarla. People of all levels of Irish go to nGaeilge. I have talked to people who started learning Irish at nGaeilge. I've talked to a few people who had zero Irish and decided to go on holidays to Ireland and do a course at nGaeilge. So complete beginners go there, and people who are very advanced fluent go there as well. My advice is if you have a course booked for nGaeilge this year, you feel like you're slacking, you haven't been doing much, I would recommend to get into a better routine and just to do as much as you can, but that implies cram as much as you can, learn as much as you can before you go. I don't recommend that. I recommend you to do your best to incorporate Irish in your daily life until you go there, and after as well. You're going to be more motivated after, no doubt. Don't put pressure on yourself to reach a certain level before you go. I meet a lot of people
who stress themselves out thinking they have to be way more advanced by the time they get there to fully enjoy it. I think that people of all levels enjoy it. I think that you're going to get something out of it, a lot out of it, no matter what level you are. And when you're there, I recommend to really make the most of it. What does that mean? Take every opportunity you have to use your Irish or to learn something. So obviously attend all the classes. During the tea breaks, there's a lot of tea breaks, try to talk with different people. If you meet people and you hit it off, keep talking to them and practice your Irish. But I recommend to try your best to talk to as many different people as you can. Attend the sessions they have in the evening, go to the pub to talk to people. I remember when I went there, the first night we went to the pub, I was nervous. I was like, oh, I don't know if I want to go. I don't know anyone. You know, I went on my own. Most people go on their own. I went anyway, and I didn't know where to go, didn't know where to stand. I got a drink, and I just seen this table, and there were a few people kind of talking to each other. Seen this girl. I went over to her, and I was like, I'm just gonna say dóigh. And, you know, I don't know how much Irish she has, but I can start with dóigh. And she was very happy to speak Irish. She was very nervous, but she was really nice. And then I started talking to more people, and that was the best thing I did. And I kept trying to do that for the weekend, just talk to more people. So that is my advice. Agus buin soltas. Mallam an leor seo enjoy Irish mata simulgit a ganúint ulu. Is maitla dini bontus cancha fasta. Is mailam teach yourself Irish. Ta leor a Gaelgoer Gaeilge gan straw. Tá sé mai. Níl me cinse faoin leor is far. Mallam más gan ditch. Níl me ráthócha le leorthaí nuair a bhíam ag fólam teangacha. Mallam ditch úsa joint as acquaní éagsúla. Mar sin fai leor amháin ná cúpla leor is maic leat agus buin úsáid as acquaní éagsúla fasta. Chuirfí mé me ísean faoi acquaní sa chuirsias. Baim an heis seo go minic. Ní bhlálam canúint amháin thar canúint eile. Dóla mise an caighdeán ar dús le tionchar canúint eilú. Agus an sin cúpla bliain ó hin Yeri me chanúint olú. Conní le canúint amháin ná an caighdeán agus inné tamalt fólam faoi na canúintí eile. Sin má chóir le hain. Breithin sé go huile is go thomlan na rudaí a dhéanann tú leis an am. Im léana amháin be duine amháin abalta man level a winchama, agus ní bheith duine eile abalta é sin a dhéanamh. An rud is táhairtaí ná a bheith ag fólam ag staidir ag clár tú go minic a réit na seairne a an lám as féidir a bheith ag éisteart na rudaí, a bheith ag léú, a bheith ag caint, a bheith ag staidir. Sin an rud is táhairtaí. Mar sin níl freagra agam ar an cheist sin. Níl freagra ar an cheist sin. Na bhíoh smaointear sin. Fólam an teanga agus buin sult astí. Is aistear é a bheith ag fólam teanga. Tá mise ag fólam rudaí uair go fóil. Ba bhaidlam fí sin a dhéanamh faoi sin amachchan seo, mar sin beidir ag gceann cúpla mí, tá cúpla fí sin eile le deanú agam. Bag chart má tá sim agat I bhí sin faoin tuisiil ginaide. Ceistmhaith is mailam cheist seo. Dúnanál ar nóia. Tá dúnanál galanta. Is as dúnanál mé, rugadh mé a mbailthe clia ach tógadh mé inúnanál ná tíorchanal. Is maitlam dóigh fásta is áit speisialta í dúsa. Tá muo galanta. Ba as muo mahinseir. nGaeilge ná nGaeilge as béarla is slunne inta coitianta é a muo. Tá dúnanál agus muo galanta. Tá na contaithe ar fad galanta ach na contaithe ar an chósta tá siad speisialta. Dóigh, sprálam dóigh, is sprálam na daoine in nóia. Bailthe clia is mailam bailthe clia. Is mailam bailthe clia. Tá nasc agam le bailthe clia mar gur rugadh mé an
agus bhí mé mar choníon ar feadh cúpla bliain. Agus is cathair heas í tá fadhbanna an go cinnte, go leor fadhbanna, ach tá fadhbanna ag aithin chathair. Corcaí. Is bralam corcaí. Hui mé go corcaí gin chéadúr a nuirí agus caithí mé go leráis. Tá méid súil go mór le go leráis. Is maidlam an chathair. Ní ra mé faoin tua, bhí mé faoin tua ar an was. Ach, ba bhaidlam go leráis go chathair a chorcaí agus ba bhaidlam níos mó den chundé a eáil. Ach, bhí runneart dóigh tú faoi chorcaí. Níl sé dalí agam a níis na canúintí eile a hiagfáil. Ó am go ham bíon deacrartaí agam canúintí eile a hiagfáil. Ach, den chud is mó tuigim na canúintí eile. Tuigim canúint na muin níos fearr na canúint Chonamara dearthain. Ach, breathann sé ar an duine. Tá daoine níos óige, níos fusa a hiagfáil. Ach, ceithre bliana ó hin, ní raibh mé abalta na canúintí eile a hiagfáil go mbeidh. Mar sin nabí burtha mana bhfuil tú abalta na canúintí a hiagfáil go mbeidh. Ghlacann sé am agus bé tú abalta. De réir a chéile. De réir a chéile a thugtar na caislein. Tuigim Gaelg na halban ní hiagam ahan rud. Bhí córa agam le duine uair amháin agus bhí sé sin ag glóirt as Gaelg agus bhí mis ag glóirt as Gaelg. Gus ar dús híal mé go raibh sé glóirt as Gaelg, mar dúirt sé cúpla rud as Gaelg. Ach an sin thug mé faoi deara nach raibh sé bhí sé ag úsáid níos mó Gaelg. Ní dearthain go bhfuil mé abalta ahan rud a hiagfáil, ná an duine a hiagfáil. Ach, ba bhaidlam níos mó a ólam. Tá sim mór agam sa Gaelg. Tá mé abalta cúpla rud a rá. Cait se bhilthú a farach inis. Cabhail tú a choní inis. Cait se bhil tú a farach inis. Sílam go bhfuil sé sin ceart. Hámí a farach an nún na gáil. Bhil so gom haneach cheagisc anam. Cí mar a hathú. Mór an trang. Níl so gom bhfuil sé sin ceart. Ach, gur míle maigad. A fel cú acit. An fel cú acit. Ní mé cinnte go bhfuil na rudí sin ceart. Ach, sin iad na rudí is cuimlumm, sin iad na rudí a dólam me go dtí seo. Caithí mé níos mó ólam gandá. Jansachú, sin ag fólam. Jansachú. Inis dú me tá tosa ag fólam Gaelg, tá sim agam. Ceol. Is maidlam papceol, raceol, is maidlam fear bhascán. Tháinig mé go nuirt duineart runneart faoi bhaineceol ma dhearthar. Is maidlam a cheol héin ar noia. Ach is maidlam fear bhascán, The Doors, Amy Winehouse, ABBA, fear bhascán. Is maidlam uaráin randamatha. Báim an chéis seo go minic. Níor tógu mé leis an nGaeilge a háisí mé ag fólam na Gaeilge nuair a bhí mé ceithre bliana d'aois ar scoil. Tá fí sin agam fa sin how I learned Gaeilge, chuirtí mé an nasc sa chuirsias. Ar nói, sílam gur sin an rud is táhairtaí, géaltartaí a bhhainú in áiteanna eile sa tír. Agus fiú daoine randamatha timpeall na tíre ag fólam na Gaeilge, ag múniu Gaeilge dá báistí. Sin rud aonanta táhairta, agus tá aithne agam ar chúpla duine atá a dhéanamh sin. So, chuireann sé sin sketch min orm, ba bhaid lomsa Gaeilge a bhhainú do mo fáistí ar noia, agus tá aithne agam ar chúpla duine eile a dhéanamh é sin. Tá sketch min orm. Sin é a chairde sin iad na ceistena I lig. When mé an solta sin, tásúla agam gurhain sibse solt a sin, tá mé sásta a bheith rás, agus ag súil go mór le níos mó físeán a dhéanamh im léana. Mas míon le takeúlam, chuirtí mé man nasc Patreon sa chuirsias, gur míle mai ag na daoine ar Patreon, mar a ghlac mé sos agus a haci sibhlum go fáil, tá mé aonanta buíoch as sin. Bíon a curcail córa a gin go minic, mar sin mas míon leat
páirteach leachús na curcail córa chuirtí mé an nasc sa chuirsias. Sin é a chairde, tíbhí mé ar báil sibh, slán go fóill. Tá gansaí deas og parlo italiano. Ho iniziato a imparare l'italiano 3